Hwnkhe ang tini boro thangna nai norokno phunukgwno, chwng nai tongdi logi rwi. Hwnkhe eko lama o se sokpai tongo hwnkhe chwng. Hwnkhe sarikni view naidi bwswk naithok wng tong. Tini Champanagar bazar hwnkhe nogo panda tongbola hwnkhe pandani bagwi kisa chajaknai manwirok nanani thang tongmani. Hwnkhe nai tongdi ani vlog no joyasa norok bai aswk dini malaiya. Tamni hwnkhe somoi rok chaya vlog rok khainani somoi manya hwnkhe abo bagwi khai manya. Daily to tubuna muchungo, daily tubuna phano content kaham hwnkhe se bui nai naithokjaknani. Hwnkhe nai tongdi, naidi bwswk sunset view naithokmani sarik jorani. Hwnkhe tamo sanai kok rok sana rwngya kwtal kwtal khainai ba. Ani je mansak ang sai tongkha ta, diba? Hwnkhe eko chwng bazar o se sokpai tongpaikha, bazar o sokpaiwi tabuk o thana bwskango thangwi wngkha bike parking khainai chwng nai tongdi. Hwnkhe ano khoroknwi nokhorwi bo scooty parking khaina thango. Hwnkhe ang oro ani toi tongo. Bo bai kisa kok salaigwna. Hwnkhe eko bo khe ani toi. Mwkhwtwng twlangdi, twlangdi hinwi sai tongo. Ang mwkhwtwng se paina thang hwnkhe bo paijakliya ta. Chwng pandani bagwi manwi se paina thango hwnkhe ba mwkhwtwng rok tabuk paiya hinwi sai tongkha ta. Hwnkhe chwng tabuk misti dogano thangnai, nai tongdi. Hwnkhe eko chwng tabuk misti dogano sokpaikha. O dogan sabo sabo sini comment khai sadi. Je o channel o subscribe khai tongnai rok je sinai rok sadi. Hwnkhe tam nanai tam nanai hinwi swngswkha hwnkhe last o kunu option maliya hwnkhe chwng singra bai luchi simi tubukha. Panda o charwna bagwi chini je mansak chwng khaikha ta. Haiya diba bayarok. Bwkha nani nai si swng tongkho, nasinai kho to bang sai rwkha. Tam tam nanai hinwi swngswk swngjagwi tongo. Dogano khiklai rijakha khai tam nanai tam naya hai wngjak tongma hai wng tongtiya. Aswk khe lero, aswk khe lero, sesi selai su bini kok rokno khwnanani. Tobo se bo nai maya kho. Hwnkhe ang sakha ta, misti bai singara no twi hai phano chwng misti bai singara naya, singara bai luchi se no hwnkhe ma bai tabuk chwng plate rok naiphai tongkha ta, bag rok nokha se purple colour. Tei chwng pisa phirok sinai tabuk, hwnkhe chwng nogo thanani bagwi rwna rwi tongjago kha ta, hwnkhe tabuk chwng kisa chajaknai manwirok chalaikhana, nai tongdi norok chwng tamo cha. Hwnkhe thang tongo aswk khe bir, aswk khe bir, bazarni din bwla hwnkhe aswk khe bir wngkha ta. Aswk khe bir beser beser hinmani wngkha ta. Yang camera bo romnani buini bwskango ang lachi twtwi khe camera romwi. Bui aswk mwlang mwlang khe naisik tongbaio, lasimani lasimani. Hwnkhe naidi dak tam chana thangna naitong. Aswk khe borok bir lama khe. Chwng chana bagwi ang bolajak. Hwnkhe tiffin bai chwng, ang khe tiffin chanai, bo toktwi chana hwnkhe toktwi chakha ta, phunukliya ta norok. Hwnkhe chwng tabuk tiffin rok chabaiwi thanda nungna phaimani. Tei thanda nalai khe kaisa kaisa, hwnkhe koi duita swlam ringkha ta ang. Hwnkhe tabuk kisa mobile o mwkhang phunuk tirwi thanda nung tong tio kha ta. Sitra khai yang yang naisigwi thanda nung tong tio kha. Buini bwskango camera wngjagwi amtwi rok nungno bo tamo jani hai wngjago. Biko chini koi rok se swlam tong jago kha. Chwng khe tomtwi kheno koi chao, baksa baksa koi rok chaya tongo. Ang khe tomtwi kheno chao, abo jani jani bukhuk se bela na. Abo rokno kunu commitment khai chukya. Nwng je chatwi se haya diba. Abo rokno sai kunu lab kwrwi. Nini je chamani amtwi kheno chana nango. Koi swlamnai bo customer kwbang bwla bazarni bagwi hinkhe kaisa manwi, mane kaisa borokni, kaisa borok ya khe kaisa borok ma rwi tongo ta manwi. Hinkhe chini koi swlam bani naikhe. Tongmani borok bini bagwi yang ni khe yang, yang ni khe yang ma khai tongo. Naising tongto chini koi chana bagwi. Tamo tamo rwkha norok comment khai sadi. Koi je chanai rok simi se a manwi rok no sinana. Je chaya le bo le sini glak. Hwnkhe koi kaisa swlam baigrakha. Hwnkhe ang bono rwi rwgrakha koi. Hwnkhe ang bo nakha. Hwnkhe tabuk chasini hwnkhe chakha tabuk. Bukhuk kotorma kaisa natikha. Hwnkhe bo khe ano kolok kolok lama kaham khe naisik himdi hinwi, tola o harpek tongmano kapikjagwi mwnwino muchung. Hwnkhe tabuk khai ano bazar ni hor, bazar hor ni view phunukha ta. Aswk khe borok kwbangma. Friday bazar hwnkhe borok bangsugo. Hwnkhe chwng tabuk scooty gari kha bo, hwnkhe chwng tabuk nogo se thanglai sinai. Tabuk nogo thanglai sinai. Hwnkhe norokno ang tabuk kaisa manwi phunukgwno, je scooty rok nai tongna muchungnai rok, bike rok nai tongna muchungnai rok. O aro monsoon dhamaka choli tongo. Omo khe thanani bisik chaliya, thana gana o no phai norok kok sapaina khe sapai mano. Chwng tabuk nogo se thang tongkha. Jotono hor kaham.